الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه خليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة حتى تركنا على محاجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا كل هالك أو ضال Salawat Rabbi wa salamuhu alaih Wa ala alihi wa ashabihi wa salamah Tasliman mazida Amma ba'd Maashiral muslimin Rahimani wa rahimakumullah Sidang salat jumat yang semoga dimuliakan oleh Allah Tabaraka wa ta'ala Kaum muslimin Ya ummat al-islam Ya syabab al-muslimin Baru-baru ini kita mendengar dan banyak mendengar tentang berita yang sedang viral yaitu tentang apa yang dirasakan oleh saudara-saudara kita di Palestina. Di bumi yang tak seindah bumi kita, di bumi yang tidak senyaman dan tidak seaman negeri kita. Di bumi yang tiap harinya mereka mendengar letusan bom, di bumi yang ketika mereka makan tidak lagi berpikir mana yang enak mana yang asal mengenyangkan akan tetapi mereka makan apa yang bisa mereka makan untuk itu kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah di sini khatib mengajak menyeru beberapa menit ke depan kita akan membahas tentang saudara-saudara kita di Palestina yang mana khutbah in singkat ini insyaallah ...akan dititik beratkan kepada tiga poin. Apa itu Palestin, Kedua, siapa mereka Yahudi? Dan ketiga, apa kewajiban kita sebagai seorang Muslim... ...terhadap saudara-saudara kita yang ada di Palestina? Maashir al-Muslimin. Ya ikhwatul fudhala. Wa ya maashir al-uqala. Ketahuilah, bumi Palestin adalah bumi yang suci tanah yang suci yang Allah berkahi di mana Allah tabaraka wa taala mengatakan di awal surat al-Isra subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan semoga maha suci Allah yang mengisrakan hambanya pada malam hari dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang barakna hawlahu, yang mana bumi di situ kami berkahi sekitarnya. Dia adalah bumi yang suci di tempat mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di'irajkan oleh Allah tabaraka wa taala ila Sidratil Muntaha. Bumi Al Aqsa atau Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa adalah kiblat kita kaum muslimin. Dahulu sebelum menghadap kepada Baitillahil Haram Ka'bah al-Musharrafah kaum muslimin selama 13 tahun 17 bulan menghadap ke Baitul Maqdis sampai turun firman Allah tabaraka wa taala fa wali wajhaka shatr al masjidil haram dan menghadaplah ke Masjidil Haram ma'asyiral muslimin Palestina adalah belahan bumi Syam dan dia adalah potongan yang paling mulia dari belahan bumi Syam kerana Syam sekarang terbelah menjadi empat negara Yordania Lebanon Suria dan Palestin yang paling mulia karena di Palestin terdapat Baitul Maqdis terdapat Masjidil Aqsa dan dia adalah bumi di mana diinjakkan oleh banyak rasul kaki-kaki rasul menginjakkan di situ menginjakkannya Ibrahim alaihisalam Ishaq Yaqub Yusuf alaihisalam Musa, Harun dan rata-rata Nabi dari kalangan Bani Israel menginjakkan kaki mereka di bumi Palestin. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dan Palestina adalah negeri di mana Rasulullah pernah bersabda, Allahumma barik lana fi Syamina. Ya Allah berkahilah kami di Syam kami. Dan ke, sebagaimana kita katakan dia adalah belahan bumi Syam. Dan bahkan Rasulullah pernah bersabda, "Idza shtadda bikumul mihan wal fitan." Kalau merajalela fitnah di muka bumi, fa alaikum bi ahli Yaman was Syam. Maka kembalilah kepada penduduk Yaman dan penduduk Syam. Masyiral muslimin, dia adalah bumi yang ditekankan untuk seorang muslim untuk menguatkan apabila dia hendak pergi kerana di situ terdapat Masjidil Aqsa. La tushaddur rihal. Pepergian tidaklah ditekankan kecuali ketiga masjid. Masjidil Haram dan Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Baitul Maqdis. Dan ketahuilah Kau muslimin. Rahimani wa rahimakumullah. Palestine adalah bumi ribat. Dia adalah bumi peperangan. Dia adalah bumi di mana terbunuh di situ Dajjal. Al-Masih Dajjal dibunuh oleh Al-Masih Isa alaihi salam. Yang mana Al-Masih Dajjal akan muncul di Khurasan, di Asbahan atau tepat di Iran sekarang dan akan terbunuh di Palestin. Bagi kita yang memperhatikan hal ini, Iran terdapat banyak Syiah dan Palestin sekarang dikuasai oleh Yahudi. Maka Syiah dengan Yahudi mereka satu kesatuan. Meski dia menampakkan permusuhan di antara mereka kepada kita. Kena akan ikut akan keluar dari Asbahan 70 ribu Yahudi. Alaihim tayalisa kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di atas kepala mereka peci kebanggaan ulama-ulama Yahudi mengikuti Dajjal Allahumma Alaihi. 70 ribu. Dan Dajjal akan merada di muka bumi selama 40 hari. Dan nanti akan terbunuh di pintu Lud. Di pintu Lud. Dan ini adalah salah satu kota Lud yang ada di Palestina. Dan sebagaimana kita sampaikan dia adalah bumi ribat. Yang akan terjadi peperangan nanti di akhir zaman. Kerana Yahudi adalah musuh yang abadi. Ketahuilah kaum muslimin, Yahudi adalah musuh abadi. "Walan tardha 'ankal yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum." Tidak akan rida kepadamu Yahudi dan Nasrani sampai kalian mengikuti agama mereka. Dan dia adalah Yahudi adalah orang-orang yang dimurkai oleh Allah sebagaimana sering kita baca dalam surah Al-Fatihah. "Ghairil maghdzub." Tidaklah orang-orang yang dimurkai yaitu orang-orang Yahudi yang mereka berilmu tapi tidak beramal kaum muslimin. Dia adalah bumi ribat. Palestina atau bumi Syam adalah bumi ribat. Akan terjadi peperangan di akhir zaman. Di negeri Syam. Dan ketahuilah bahasa negeri Syam adalah negeri menjadi mahsyar di dunia. Ketika tanda hari kiamat yang terakhir muncul. Tanda akan munculnya hari kiamat. Yang terakhir adalah keluarnya api dari kota Abian dari Yaman. Yang mana dia akan digiring Orang-orang manusia semua pada saat itu digiring ke mana? Ke negeri Syam Dia adalah negeri mahsyar di dunia Mahsyar di dunia Dikumpulkan di negeri Syam Lalu ketika semua mereka sudah berkumpul Allah utus angin Allah utus angin yang ada iman di hatinya Dia akan meninggal seketika Mithqala dharrah Fi qalbihi min iman Dia akan meninggal ketika itu sisahlah orang-orang yang tidak muslim. Sisahlah orang-orang non-muslim. Sisahlah orang-orang yang tidak menyebut lagi Allah. Tidak mensucikan Allah. Tidak ada lagi kata Allah disebut di muka bumi. Fa'alayhim taku musa'ah. Kepada mereka lah. Kiamat akan dibangkitkan. Ma'asyiral muslimin. Rahimani wa rahimakumullah. Peperangan. Lawan Yahudi. Bukan pada saat ini saja. Akan tapi dia peperangan yang abadi. Peperangan hingga akhir zaman. Suh terakhir di akhir zaman. Yahudi. Yang mana akan terjadi peperangan kita kaum muslimin melawan Yahudi. Dan pada saat itu mereka akan kocar kacir. Terbunuhnya Dajjal oleh Nabi Isa. Kerana Nabi Isa mengatakan kepada Dajjal. Inna fika darbatun abada. Aku memiliki satu pukulan yang tidak akan meleset. Yang mana ketika itu diketahui oleh dajjal, dajjal melihat Isa AS, dia pun meleleh sebagaimana garam apabila dimasukkan ke dalam air. Seperti itu kata Nabi kita yang mulia alaihi salatu wassalam. Kama yadhubul malh idza udkhilatil ma'. Masyalal muslimin, ketika peperangan itu terjadi. Kaum muslimin mengalahkan Yahudi kaum muslimin mengalahkan Yahudi. Ketika itu mereka bersembunyi di balik pohon dan batu. Bersembunyi di balik pohon dan batu. Dan pohon dan batu mengatakan dapat berbicara pada hari itu. Mengatakan, ya mukmin, ta'al kemari. Di belakangku ada Yahudi, bunuhlah dia. Kecuali satu pohon. Yaitu pohon garkat. Dan pohon garkat sudah ditanami oleh orang Yahudi sekarang para muslimin bagaimana kita memerangi bagaimana kita bisa menang atas yahudi ada dalam sebuah hadis sebutkan kalau kita akan memerangi yahudi terjadi dialog antara seorang muslim di sebuah universitas antara seorang muslim dengan yahudi kami akan perangi kalian dan masjidil aqsa akan kami rebut kembali yahudi tersebut mengatakan Setelah diberitahu hadis tersebut, Yahudi, kami pun mengetahui hadis Nabi kalian. Kami sangat mengetahuinya. Akan tetapi kapan itu? Kapan? Ketika salat subuh. Jumlahnya sesuai dengan salat Jumat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita dapati sekarang salat subuh satu saf, dua saf. Akan tetapi salat Jumat Allah ramainya. Kapan itu terjadi? Ketika jumlah orang-orang yang salat subuh seperti jumlah ketika di salat Jumaat. Maka kembalilah kita kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dan permasalahan Palestina bukan permasalahan individu mereka. Bukan permasalahan opsional pilihan. Dia adalah permasalahan kaum muslimin keseluruhan di muka bumi ini. Permasalahan semua kaum muslimin akan ditanya apa yang telah kau perbuat di depan Allah Subhanahu wa taala terhadap saudara-saudaramu yang ada di Palestin. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Poin yang kedua, siapa mereka Yahudi? Yahudi ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah adalah kaum yang Allah laknat. Allah laknat mereka dan laknat jauh dari rahmat Allah. Jauh dari hidayah untuk itu mereka jarang kita mendengar Yahudi masuk Islam. Akan tetapi lebih sering kita mendengar Nasara masuk Islam. Kenapa mereka dilaknat? Kenapa kerana mereka berilmu tapi tidak beramal. Mereka mengetahui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hak, akan tetapi mereka tidak mengikutinya. Mereka adalah kaum yang pengecut ketika dijanjikan bumi Palestina kepada mereka. Diperintahkan Musa dan Bani Israel untuk masuk ke bumi Palestina yang pada saat itu dikuasai oleh dua suku Kinanah dan Kanaan. Ketika itu suku yang kuat mereka tidak mau masuk bahkan mengatakan kepada Musa, "Idhhab anta wa rabbuka, pergilah engkau Musa bersama rabmu, fakatilah Perangilah mereka innaha hunaqaa'idun. Kami duduk di sini." Mereka pengecut. Untuk itu kita dapatki di kabar-kabar yang beredar. Tidak banyak mereka berserang kaum-kaum Palestina, warga-warga Palestina secara langsung. Mereka hanya berani memborbardir dengan dengan rudal, dengan bom dari udara. Mereka adalah kaum pengecut. Dan mereka adalah kaum yang kikir, yang pelit. Tidaklah mereka memberi kecuali ada udang di balik batu. Ketika itu dia mengatakan, Yadullahi maglulah tangan Allah terbelenggu. Gullat aidihim walu'inu bima qalu. Terbelenggulah tangan mereka dan dilaknatlah mereka terhadap apa yang mereka katakan. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Akan tetapi kedua tangan Allah terbentang luas dan ia memberikan menginfakkan sesuai apa yang ia kehendaki. Mereka Yahudi adalah kaum yang lancang. Ketika itu Yahudi mengatakan Allah fakir dan mereka yang kaya. Ketika itu disebutkan laqad sami Allahu qaula alladziina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghnya Allah mendengar perkataan orang yang mengatakan Allah fakir kami yang yang kaya mereka Yahudi jangankan terhadap saudara-saudara kita di Palestina mereka terhadap Rasul dibunuh mereka membunuh wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairil haqq di lain ayat disebutkan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairil haqq mereka membunuh para nabi jumlah nabi yang mereka bunuh ribuan bahkan ada yang membunuh dengan alasan yang tidak masuk akal membunuh nabi Isa mereka mengatakan mereka mengatakan umat manusia adalah umat yang berdosa untuk itu harus ditebus dosa tersebut dengan membunuh mengorbankan sebuah nyawa yang sangat mulia yaitu Isa kerana lahir tanpa bapa. Dengan alasan yang tidak rasional, mereka membunuh para nabi. Mereka membunuh Zakaria. Mereka membunuh bahkan ketika mereka tidak bisa membunuh Musa, mereka mengolok-oloknya. Mereka menghina Musa. Mereka mengejek Musa Salam Mereka adalah kaum yang pengecut. Dan Yahudi, kaum yang cenderung khianat. Kaum yang cenderung khianat dan bahkan spontan itu dilakukan. Suatu hari masuk Islam ulama Al-Yahud. Seorang Sahabi bernama Abdullah bin Salam masuk Islam. Lalu Abdullah bin Salam mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, jangan umumkan Islam saya kepada orang-orang Yahudi sampai engkau memanggil tokoh-tokoh mereka. Engkau panggil tokoh-tokoh mereka, lalu persaksikan aku di hadapan mereka barulah engkau panggil aku." Dikatakan setelah dialog bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhir al-ayah." Ketika dialog sudah tidak lagi bisa dilakukan, Rasulullah mengatakan bertanya kepada mereka, apa kedudukan Abdullah bin Salam di antara kalian? Abdullah bin Salam adalah ulama kami, adalah tuan kami, anak tuan kami, Sayyiduna, ibnu Sayyidina, dan dia ulama kami. Bagaimana kalau Abdullah bin Salam masuk Islam? Mereka mengatakan tidak mungkin, mustahil dia masuk Islam. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memanggil untuk Abdullah bin Salam keluar Katakan, wahai Yahudi, asyadu an la ilaha illallah, asyadu anna Muhammad Rasulullah. Seketika spontan mereka mengatakan, dia adalah orang bodoh di antara kami. Dia adalah orang yang hina di antara kami. Mereka adalah kaum yang cenderung akan berkhianat. Cenderung akan berkhianat. Maka kalau ada perjanjian terhadap Yahudi, perjanjian damai, mereka lah orang yang pertama yang akan merusak perjanjian tersebut. Mereka Yahudi موسو في آخر زمان، أبادي معاشر المسلمين، رحمني ورحمكم الله، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه واخوانه معاشر المسلمين يا اخي الكريم ويا معشر المستمعين العاقب الحليم Ketahuilah. Poin yang ketiga adalah bagaimana kewajiban kita terhadap saudara-saudara kita di Palestina. Kau muslimin, sebagaimana di di atas telah kita sebutkan bahasanya negeri tersebut adalah negeri yang suci. Dan negeri tersebut negeri yang tak seindah negeri kita. Dikatakan di kondisi normal, di kondisi normal, Gaza yang jumlahnya 2 juta sekian jiwa membutuhkan pangan kurang lebih 500 truk setiap harinya dan yang masuk bantuan ke Gaza hanya 20 truk dalam bukan kondisi normal kondisi perang 20 truk bahkan baru kabar terbaru hanya sisa bahan bakar di rumah sakit hanya untuk bisa menghidupkan listrik satu hari satu malam mereka yang terluka di sana adalah saudara kita kaum muslimin kita harus merasakan apa yang mereka rasakan karena muslim dengan muslim yang lainnya bagaikan satu bangunan saling memperat satu sama lain di hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan muslim dengan muslim yang lainnya bagaikan satu jasad apabila ada salah satu yang terluka tersakiti maka seluruh jasad akan merasakan demam. Kau muslimin rahimani wa rahimakumullah yang memiliki kelapangan di dalam rezekinya, luangkanlah rezeki untuk saudara-saudara kita. Karena mereka sekarang di bulan November, di bulan November adalah bulan musim dingin di negeri Arab. Musim dingin yang mana dingin di tempat tersebut kami pernah merasakan dingin di negeri Yaman. Di negeri Yaman negeri yang tidak sedingin Syam. Oleh karena itu pada musim dingin kaum Quraisy pergi ke Yaman dan pada musim panas pergi ke Syam. Rihlat asyita iwas saif. Di Yaman kami pernah merasakan minus tujuh. Bagaimana dengan di Syam ya muslimin Di negeri yang mereka tidak mendapatkan sesuatu untuk menghangatkan tubuh mereka. Makan saja tidak bisa pilih-pilih. Yahudi la'natullahi alaihim mereka membom pabrik roti mereka membom orang yang sedang mengantri mengambil air bersih mereka ngebom tempat-tempat rumah sakit dengan alasan yang tidak masuk akal mana keperimanusiaan mereka untuk itu kaum muslimin sesungguhnya kewajiban kita terhadap kaum muslimin yang ada di Palestin minimal minimal adalah mengangkat kedua tangan berdoa kepada Rabbul Azzati wal Jalalah untuk menyelesaikan perkara tersebut karena dia adalah qawiyul matin. Itu minimal. Apa yang bisa anda lakukan, lakukan. Anda dilawangkan dalam harta, infakkan harta anda. Alhamdulillah. Pekan lalu, Indonesia telah meng mengirimkan bantuan tiga pesawat Hercules yang kurang lebih 51,5 ton hal-hal yang dibutuhkan dari tenda, obat-obatan dan pangan dan yang lain yang dibutuhkan oleh saudara-saudara di sana. Dan itu tidaklah cukup. Itu tidaklah cukup ma'asyur muslimin Bahkan kabar yang kita dengar, ketika mereka perlu dijahit lukanya, perlu dijahit, mereka tidak pakai bius. Ketika ada yang melahirkan dengan sesar, tidak pakai bius. Kerana tidak ada lagi bahan medis yang layak untuk mereka terima untuk itu engkau muslimin apa yang bisa anda lakukan lakukan di antara yang bisa kita lakukan adalah memboikot produk-produk mereka yang uang yang mana digunakan untuk menghancurkan saudara-saudara kita kita boikot produk-produk mereka kenali produk-produk mereka jangan dibeli kapan tidak selamanya karena kita dibolehkan interaksi kepada ahlul kitab sama ahlul kitab di mana Rasulullah pernah menggadaikan baju besinya kepada Yahudi. Akan tapi dilakukan kapan? Ketika ada gesekan antara kaum muslimin dan Yahudi. Dan pada saat inilah waktu yang tepat. Kaum muslimin, rahimani wa rahimakumullah. Tahuilah. Mereka adalah saudara-saudara kita. Banyak anak-anak kaum Palestin menuliskan namanya dan nama ayahnya mencoret kakinya dengan tinta demi ketika mereka mati mereka diketahui siapa bapaknya siapa saudaranya mereka adalah negeri yang tidak seindah negeri kita untuk itu kita bersyukur masih diberikan rasa aman oleh Allah tabaraka wa taala masih diberikan rasa kenyamanan dalam ibadah kita ibadah pergi kapan sesuka kita datang itu pun masih diantara kita yang tidak 100%. Tetapi tapi mereka bagaimana? Mereka mengantri mengambil air bersih saja mengkhawatirkan ada serangan dari udara. Untuk itu, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Inilah tiga poin yang dapat kami sampaikan melalui mimbar ini. Kami seru kepada semua kaum muslimin. Bahkan alhamdulillah pemerintah kita sudah menyerukan untuk melakukan kunut nazilah setiap salatnya. Akan tetapi di sini khatib melihat kalau salat Jumat di situ masih ada perselisihan antara para ulama memang ada yang mengatakan boleh kunut nazilah dilakukan ketika itu di tanggal 9 9 November pemerintah menteri agama sudah mengeluarkan surat edaran untuk mengadakan kunut nazilah untuk itu bagi mereka yang diamanahkan di masjid-masjid kaum muslimin lakukan kunut nazilah terutama di salat subuh. Dan kunut nazilah dilakukan di semua salat. Di salat lima waktu. Khatib maksud adalah zuhur. Asar, maghrib, isya dan ditekankan ketika subuh. Apa yang bisa kita lakukan, kita lakukan untuk saudara kita. Minimal doa. Minimal doa. Kalau bisa kita merubah IT mereka ketika kita mengetik di Google, Yerusalem akan muncul capital of Israel. Kalau bisa kita rubah, kita rubah. Kerana itu bumi kita yang berhak. Itu adalah bumi kaum muslimin. Di abad ke-15, ditaklukkan di zaman khilafah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka kita mengangkat doa. Kita mengangkat tangan untuk berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan waktu ini adalah waktu di mana Allah memustajabkan doa seorang hamba itu kaum muslimin untuk mengaminkan secara khusyuk anadain fad aminu bil khusyuk allahumma tiga poin ini yang dapat disampaikan semoga bermanfaat dan semoga kaum muslimin mengaminkan dengan penuh kekhusyukan doa-doa yang akan kita panjatkan ta mafilil muslimin wal muslimat المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك ناصيتنا بيدك ناصيتنا بيدك اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اللهم اعد مسجد الاقصى الى رحال المسلمين، اللهم اعد الاقصى الى رحال المسلمين، اللهم دمر الصهاينه المعتدين المحتلين الغاصبين ارض فلسطين، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم اللهم عليك بهم اللهم لع... لعن لعنا كبيرا والعنهم لعنا كبيرا والعنهم لعنا كبيرا اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين في سوريا في غزه وفي اليمن وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم كن لهم ولا لعن... اللهم انصرهم على اعدائك اعدائهم يا قوي يا متين يا قوي يا متين اللهم لا ترفع لهم فيه رايه ولا تحقق لهم فيه غايه ولا تحقق لهم فيه غايه واجعل لهم ولنا آية اللهم دمرهم اللهم اجعل كيدهم في نهرهم واجعل تدميرهم تدميرا يا تدميراً رب العالمين يا قوي يا متين اللهم عد المسجد الاقصى الى رحال المسلمين، اللهم ارزقنا صلاة قبل الممات في مسجد الاقصى، اللهم ارزقنا صلاة قبل الممات في مسجد الاقصى، اللهم متنا شهيدا وردنا اليك ردا جميلا، اللهم لا تخزنا، اللهم ردنا اليك ردا جميلا ولا تخزنا يوم الدين يا ارحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واقم الصلاة